11 y nosotros entrando al medio de la nada, pero de la nada mismo. ¿Dónde quieres estar? Y acá estamos, vinimos a pescar, al medio de la nada. Se nos enterró el auto acá en la entrada, no lo podemos sacar. Lo vamos a dejar acá nomás y nos vamos a ir caminando. Ya me enterró. Dale, no.